សួស្តីកូនកូនទាំងអស់គ្នាតាកូនកូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយជាទេថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូជឿជាក់ថាកូនកូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយហើយនឹងមានសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នាផងដែរចំណែកឯអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូសុខសប្បាយហើយនឹងមានសុខភាពល្អជាធម្មតានោះទេតាកូនកូនទាំងអស់គ្នានៅផ្ទះមានបានធ្វើអនាម័យជាប្រចាំដែរឬទេសូមកូនកូនទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចធ្វើអនាម័យឲ្យបានស្អាតជាប្រចាំដើម្បីការពារខ្លួនពីជំងឺផ្សេងៗ ហើយសូមកូនកូនទាំងអស់គ្នាត្រៀមសម្ភារៈដើម្បីសិក្សាជាមួយអ្នកគ្រូថ្ងៃនេះផងដែរសម្ភារៈសិក្សារបស់យើងមានដូចជាសៀវភៅសិក្សាគោលគណិតវិទ្យាថ្នាក់ទី2សៀវភៅសរសេរខ្មៅដៃបន្ទាត់ក្តារឈ្នួនហ្វឺតឬដីសចាដូច្នេះមុននឹងចូលដល់មេរៀនថ្មីអ្នកគ្រូសូមធ្វើការកាយកិច្ចការចាស់ដែលអ្នកគ្រូបានដាក់ឲ្យកូនការពីថ្ងៃមុនសូមកូនកូនទាំងអស់គ្នាបើកសៀវភៅកិច្ចការរបស់កូនឡើង ហើយធ្វើការเตรียมตัวจำลายជាមួយនៅអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាចានេះគឺជាកិច្ចការផ្ទះនៅក្នុងលំហាត់ទី3ចូលប្រៀបធៀបទំហំនៃរូបធរណីមាត្រខាងក្រោមចារូបរបស់យើងគឺមានរូបងហើយនិងរូបចអញ្ចឹងគេឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាធ្វើការប្រៀបធៀបទំហំរវាងរូបងហើយនិងរូបចណាកូនណាចាដើម្បីប្រៀបធៀបបានតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចដែរកូន ចាដើម្បីប្រៀបធៀបទំហំនៃរូបទាំងពីរបានយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចចាគឺយើងត្រូវធ្វើការរាប់ក្រឡាការ៉ូនេះណាតើលោកកូនចូលរួមរាប់រូបងជាមួយអ្នកគ្រូ1 2 3 4ចាណាច់ឯរូបមួយនេះគឺមួយចំហៀងឬក៏ពាក់កណ្ដាលណាដូច្នេះ2នេះទៅបាន ទៅបាន1ដូច្នេះ4ហើយថែម2ចំហៀងនេះទៀតស្មើនឹង1ទៀតទាំងអស់មានប៉ុន្មានចាទាំងអស់គឺមាន5ដូច្នេះរូបងមានចំនួន ពីចំណែកនេះទៅស្មើនឹង1ចា3ខែ1គឺ4ចា4ពីចំណែកនេះទៀតមួយទៀតគឺ5ដូច្នេះរូបចនេះគឺមាន จ้าដូច្នេះរូបងនិងរូបចគឺមាន5ក្រឡាការ៉ូស្មើស្មើគ្នាណាចាចម្លើយរូបងនិងរូបចមានទំហំ5ក្រឡាការ៉ូស្មើគ្នាចាសង្ឃឹមថាកូនកូនទាំងអស់គ្នាធ្វើបានត្រឹមត្រូវទាំងអស់គ្នាផងដែរហើយចំពោះកូនដែលធ្វើមិនតាមបានត្រឹមត្រូវសូមកូនធ្វើការកែសម្រួលហើយនឹងបំពេញចំនួនសរសេរពាក្យដែលដូចជាអ្នកគ្រូបានបង្ហាញនេះចូលក្នុងសៀវភៅរបស់កូនដែលបានត្រឹមត្រូវផងដែរណាចា តោះតើអ្នកគ្រូបានបង្រៀនរូបធរណីមាត្រអ្វីខ្លះទៅកាន់កូនកូនទាំងអស់គ្នាកូនទាំងអស់គ្នាមានចាំដែរឬទេចាគឺអ្នកគ្រូបានបង្រៀនរូបធរណីមាត្រដែលមានវិមាត្រ2មានដូចជាត្រីកោណការ៉េចតុកោណកែងនិងរង្វង់ទៅកាន់កូនកូនទាំងអស់គ្នាចាថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងបង្រៀនមេរៀនថ្មីទៅកាន់កូនកូនទាំងអស់គ្នាគឺមេរៀនទី 14ធរណីមាត្ររូបធរណីមាត្រមានវិមាត្រ3ចាសូមកូនទាំងអស់គ្នាចូលរួមអានមេរៀនជាមួយអ្នកគ្រូម្ដងទៀតមេរៀនទី14ធរណីមាត្ររូបធរណីមាត្រមានវិមាត្រ3ចាតោះឥឡូវអ្នកគ្រូមានរូបភាពមួយចំនួនលើកមកបង្ហាញដល់កូនកូនទាំងអស់គ្នាសូមកូនកូនទាំងអស់គ្នាចូលរួមសង្កេត ហើយនឹងឆ្លើយសំណួរជាមួយនឹងអ្នកគ្រូផងដែរណាចាចាឥឡូវកូនចូលរួមមើលជាមួយនឹងអ្នកគ្រូតើនេះគឺជាអ្វីដែរកូនកូនស្គាល់ទេចាកូនធ្លាប់ឃើញទេនេះគឺជាអ្វីចានេះគឺជាប្រអប់កាដូណាចាតើប្រអប់កាដូនេះកូនចូលរួមសង្កេតមើលនេះប្រអប់កាដូនេះមានរាងអ្វីដែរកូនកូនស្គាល់ទេ តើរៀងបែបនេះគេហៅថារៀងអ្វីដែរចារៀងបែបនេះគឺគេហៅថាមានរៀងគូបចាកូនថាតាមអ្នកគ្រូគូបម្ដងទៀតរៀងគូបចា
lâu con mơ chà riêng cụp chà riêng cụp ní bà sân bà dương bà vía chà bà sân bà dương bà cả đồ ní ta nó không cả đồ ní miếng sạp hiệp đôi mà đánh đáy con thu lọc bà cả đồ tế chà bà sân bà dương bà cả đồ ní láng nó không cả đồ ní cứ dương nó khơi miến lùm ho nó không nâng nâng con ná chà hai riêng cụp nâng miếng lạc cả nạ đôi mà đánh đáy miếng lạc cả nạ đôi mà đánh đáy chà riêng cúp cứ chia riêng đại dương ách pá rư tiếp tiếp bàn hay nó khẳng khăn cứ miên lốm lùm ho nè con ná chà ta lâu nè cụ miên rụ muối tầm nàng áo ý riêng cúp đi chà chà ní cứ chia riêng cúp đại nè cụ bàn tầm nàng áo rụ khiếp ẩm bánh mạnh chà con mơ riêng cúp hay con tha tam nè cụ cúp chà ní cứ chia riêng cúp đại dương mơ mơ chom nè con ná ta lo này cũng miên riêng cụ mùi tiết chà ní cứ chỉ riêng cụ đại dương mớ bằng chật chà hai vì miên chmua thà với đại cụ bàn pra bằng bánh mấy miên chmua thà với chà cứ vì miên chmua thà cụ ná chà miên chmua thà cụ con ăn cho mùi nhạc rú cụ mà đoàn tiết cụ chà lõ xong con tự ọc nít vô ca chùm nam tục ná riêng bạp ní cứ kì hào thà riêng riêng cúp chà riêng ní cứ dừng mơ chóm hay riêng ní cứ dừng mơ bánh chất nè con ná chà tỏ hỏi lâu ní cứ miên rụp hiệp mùi tiết chà ní cứ chia với con sqoal tế chà ní cứ chia bỏ ốp cá xung tố bỏ ốp cỏ đá chụt muộn nè con ná ní cứ chia bỏ ốp cỏ đá chụt muộn chà ta bỏ ốp cỏ đá chụt muộn ní miên riêng đôi mà đạch đại con chà bà ọp cà đà chụt mọt ní cư miên riêng bà lê bì bạt kèng con tha tam nè cụ bà lê bì bạt kèng mà đoàn tiết riêng bà lê bì bạt kèng chà lâu con sân kết mơ riêng bà lê bì bạt kèng nè chà bà sân bà nâu kháng khăn ông viê tao vi miên lạ cà nạ dân mạch tay con chà cứ lẽ cả nạn kháng khăn đó bảo viết cứ viên miên lồng ho đại dương ách đạo vật thổ xanh xanh ba đôi chia bật ọp ní cứ dương ách đạo cả đá cho tôi khăn nắng cho tôi khăn vật thổ nắng ban á hai viên miên tây ai tiếp rư bá ban đôi chia rúp cúp môn ní chẳng đài ná chà tỏ ấy lâu này cứ miên rụ tầm nàng muối ai riêng bảo lê bị bạt cài chà ní cứ chia rúp tầm nàng ấy riêng bảo lê bị bạt cài bảo sân bà con khơi riêng bạc ní cứ kì hào thà riêng bà lê bị bạch cành cha riêng ní cứ chỉ riêng bà lê bị bạch cành đại việt đê nè con ná cha dựng đại việt đê cha lâu này không biên rụng mùi tiết cha ní cứ chia bà lê bị bạch cành đáy bật tay riêng rồi bảo vệ dân mách cứ riêng rồi bảo vệ kệ đạ bánh bánh cho nè con ná cha ai lâu vì miên chmô thà vấy con miên cha mẹ cha cứ vì miên chmô thà bà lê bị bạch cành cha tỏ lâu con ăn cho mùi nhạc rú bỏ lê bí bạch cành mà đoàn tiết bỏ lê bí bạch cành chẳng bà khơi riêng bạch ní cái hào thà riêng ở vầy đại con chà cứ riêng bỏ lê bí bạch cành ná tỏ chẳng bỏ lê bí bạch cành ní rụt mùi ní cứ chỉ rụt để dựng đạo việc đế chai rụt mùi ní cứ dựng đạo bánh bánh cho ná hãy lâu này cô miên rụt hiệp mùi tiết mộng bằng hai đạo con đừng ọc ní á chà ní cứ chia với con miên sqoal tế chà ní cứ chia bằng bông đạn tật rồi có bằng bông tật đau nè con á chà ní cứ chia bằng bông những đạn tật nhắm chà lớp con sừng kẹt mơ bằng bông nè ta bằng bông nè miên riêng ở vầy đấy con sqoal tế về đây con sừng kẹt khinh riêng bài ní cái hào thà riêng ở vầy đấy chà riêng bài ní cái hào thà riêng xì lăng con tha tam này cứ xì lăng mà đoàn tiết riêng xì lăng chà ta riêng xì lăng đi chà xong tốt anh chẳng nè cừu nâng bằng hai như rụp riêng xì lăng tất cả con ở khía chà rụp tầm nàng ở riêng xì lăng chà chẳng rụp ní cứ chỉ rụp tầm nàng ở riêng xì lăng ở bánh mênh ná chà hai riêng ní cứ dưỡng đạo vía bằng chô chà hỏi mùi rụt mùi tiết chà rụt bạp ní cứ chỉ rụt xì lăng đáy bằng tay cái đạo viê dân bách
đây nè cha ní dừng mưa lạc cả nạ bánh chó ní dừng mưa khơi lạc cả nạ đây cha được chưa nè bà sân bạc khơi riêng bài ní cái hào thà riêng vậy đại con cha bà sân bạc khơi riêng bài ní cái hào thà riêng xì lăng cha chân vi miên chung một thá xì lăng cha con tha tam này cổ xì lăng mà đòn tiết xì lăng cha ở con bà con để bàn cho rùm sân kê rụp hiếp chung mùi này cổ cha ta này cổ bằng hai nhu rụp đò con từng ở khnì ở ban khơi những ban máy niệm miên chấm nuôn rùa phần màn đại con cha cứ miên rùa chấm nuôn bay men ớt cha chẳng ta này cũng ban bằng hai rùa cái khác con miên cha mẹ ta con miên cha mẹ miên cái khác cha cứ miên cúp nè cha này cứ chia riêng cúp cha hai miên ở vai tiết cha bắt đầu bị cúp hay kế tiết này cúp màn bằng háng cha cứ riêng pro lê bị bẹt cái nè cha pro lê bị bẹt cái cha miên ở vai tiết bắt đầu bị pro lê bị bẹt cái miên ở vai tiết cha cứ cúp đang còn nè xong tốt mình bèn cúp tê cứ xì lăng cha xì lăng chắc này cúp màn bằng háng rụp hiệp đào côn chấm đốn bấy cứ tim mũi cứ cúp pro lê bị bẹt cái hay nắng xì lăng cha đôi chân này rụp thô rồi đi miệt chẳng ăn đi cứ chỉ rụp thô rồi đi miệt chẳng mạnh đại con cha rụp chẳng ăn đi cứ chỉ rụp thô rồi đi miệt đại miên vị miệt bay xong con chẳng ăn đi thưa cá chẳng chạm ta lấy con tha cho mình để cùng đang tiết cúp pro lê pi bẹt cay xì lăng cha đôi chân này ta con câu đăng tế tha thôn này miệt đại miên vị miệt bấy cứ chia rụt thôn này miệt chẳng mạch đái con ai prap này cử bàn thế ta rụt thôn này miệt đại miên vị miệt bấy cứ chia rụt thôn này miệt chẳng mạch đái cha được chưa nè rụt thôn này miệt đại miên vị miệt bấy cứ chia rụt thôn này miệt đại miệt tấy ai pa rư tiệp bán hai bật chất nâng miên lùm ho nỡ kháng nồng cha được chưa này cử bàn bằng hang vì kháng đào mình chẳng đái nè cha to ai lâu xong con từng ọc nia lược đa chân nguồn rồi bỏ con láng hay tìm thu lùm hát cho mùi nè cừu từng ọc nia cha con lược đa chân nguồn rồi bỏ con láng hay tìm thu lùm hát cho mùi nè cừu ai lâu dừng mơ phần này cần đà lý sân cha phần này cần đà lý rụp tìm mùi ní cứ chì rụp vấy con sqa tế cha rụp tìm mùi ní cứ chì rụp cúp cha cho rụp bật tọp ní rụp vấy cha rụp bật tọp ní cứ chì rụp pro lê pi pét cành cha ta rụp bần toạp trong cào kia ní cứ chì rụp vậy đại con cha rụp trong cào kia ní cứ chì rụp xí lăng nè cha chẳng ai lâu dừng mơ phần này kháng chuyền cha phần này kháng chuyền ní cứ chì phần này kháng chuyền hay ní cứ chì phần này kháng đầm cha chẳng dừng mơ phần này kháng chuyền nhưng phần này kháng đầm ní cứ chì rụp tầm nắng ói vật thổ nó không nong rụm ní mũi cứ vì miệng đã so ná cứ miệng so có khó cố khó ngố hay nấng trò chẳng rụm tầng on ní cứ chỉ rụm tầm nang ai vật thô đại miên riêng tam chmu ní mũi đây này khổ bàn bằng hang càng từ hàng đào ná chà hay chương mơ rụm tìm mũi chà rụm tìm mũi ní cứ chỉ rụm cụ ai lâu côn sừng kẹt mơ rụm tầng on ní chà ta rụm na khá đại miên riêng cụ dạng được chân ấy xong côn thưa cá sơ say so nơi lứa cả đa chân uốn rồi bọc cồn chà lâu đồng bây cùng ao chà lóng dương mưu mưu chùm hiền khang này sấn chà rụp có khó hay nâng rụp cờ chà ta rụp mùi ná đai miên riêng cúp chà cồn xông xa xe à xó nơi lứa cả đa chân uốn rồi bọc cồn chà tỏ và tỏ bì cồn xa xe khang này rô khang này rụi cháy ai lâu dương mưu mưu khang này tiết ná ta rụp khang này ạ cha rụp khô rụp ngô nâng rụp trò ta rụp ná đại miên riêng cụp dạng được chân ấy xong côn sơ xây á xó nô lược đa chân rụp bọc côn dương sơ xây bàn tay mùi á xó tê ná cha côn sơ xây rụi hái cha bà sân bà rụi rùa hái tại lâu dương tiêm tuột châm lai cho mùi khỉa cha lâu dương mơ kháng cho vay sân ta châm lai mùi ná chia châm lai đại miên riêng cụp cha riêng cụp cư chia rụp đại miên á xó khô chân rụp ní cư vì miên riêng đôi tờ nâng riêng cúp nực nóng rụp tì mùi nì tỏ lấy dương mơ rụp khăn đam vinh chả ta rụp ná
đại miền riêng cúp tam à so mùi na đáy dương mùi chấm lái tặng ọc nía chà anh chẳng chấm lái cư nâng nông à so khô rồi chân đấy rụp khô hay nâng rụp khô cư chỉ rụp đại miền riêng ấy kê con chà cư chỉ rụp đại miền riêng cúp dạng mạch đáy chấm lái rồi bọc con con nè cư xung công tha con con tặng ọc nía thừa bàn trầm trâu tặng ọc nía phong đài ná tỏ lưu dương mơ rụp tì pì chà rụp tì pì chà cư chỉ rụp đại miền riêng pro lê pì bài cài chúng con mơ rụng nấu kháng đám nè, xong tôi rụng nấu kháng, kháng chuyên. Chà, ta rụng mùi ná, cứ chỉ rụng đại miền riêng, bảo lệ bị bạch cánh. Chà, lâu dân nó xoay tập bi rụng thiếp tên, nghe xuống nông ca chơi rơ. Xong con đọc nếu mơ rụng thiếp chẳng tí ní, hai con chơi rơ à xò mũi, xô xây nó lược đá chân nguồn rồi bọc con. Chà, tôi bị con xô xây à xò nó lược đá chân nguồn rồi hai dân mơ một kháng đám vinh. Chà, ta rụng ngô hay nâng rụng cho, ta rụng mùi ná, cứ chỉ rụng đại miền riêng bảo lệ bị bạch cánh ní. Miền rụng riêng đôi bởi lệ bị bạch cây ní. Xong con sẽ xây ạ xó, nó lưu cả đá chân luôn rồi bỏ con. Chà. Ta con sẽ xây rủi rõ hai rồi nấu. Chà, bởi sân bà rủi rõ hai. Tỏ lâu con tiên tuột chẳng lại cho mùi nhạc rủi tầng ọc ní. Ta rụp nạc lá, đầy miền riêng bởi lệ bị bạch cây. Bì bấy. Chà, cứ rụp cơ ná, cứ thống. Thông xạ bố nè. Chà, thông xạ bố ní cứ vì miền riêng bởi lệ bị bạch cây. Tỏ lâu dùng mơ rụp nó khẳng đàm vĩnh. Ta rụp mùi ná. Chà cứ rụp cho, chà ớt sống tô rụp ngờ. Chà rụp ngờ ní cứ chì rụp đại miền riêng bảo lệ bị bạch cánh đại rồi chân này chùm lái cứ à xó cơ nâng à xó ngờ. Chà dân mạch đá chùm lái rồi bỏ con con. Nè cứ xong không tha con con tự ọc nế nâng chlói ở chơi rơ à xó nâng chùm lái bàn giang trầm trầm phong đài. Tà lâu dân mơ rụp trong cao kế cứ chì rụp rụp ở vầy ní con. Chà ní cứ chì rụp xì lăng ná. Là lâu dân nghe xưa đây, dân chưa rơ ở hai. Chà chùm lại rồi bà dưỡng, con sẽ xe máu nơi lưu cả đá chân luôn rồi bà con. Ta xò vầy khá đầy miền đình xì lắng. Chà rủi rô hai rừng nấu. Chà bà sân bà rủi rô là hói. Dân nâng tiên tốt chùm lại chùm mùi khní. Chà miền xò vầy khá. Chà cứ miền xò có. Chà hay nâng á xò. Chò. Chà. Ai lâu dân mang chơi rồi rồi đoàn hào dân mạch đáy chùm lại rồi bọc con tự ở khí nế trăm trâu đôi chê nè cô bàn bằng hàng đá rực tế. Nè cô xin không tha con tự ở khí nế nâng chơi rồi bàn trăm trâu hai con tự ở khí nế. Bàn score lòng pi rụp riêng nê thôn nì miết đầy miền vị miết bấy. Bàn giang trăm trâu nâng chơi bàn loa phòng đài. Ta lâu con an mà đón tiêu chùm mùi nè cổ. Cụp. Bro lê pi bạch cành. Xì lăng. Chà xong con tự ở khí nế chong chăm rụp riêng. Này rụp thôn này miệt đầy miệt vì miệt bầy ní. Hai chong chăm chăm mua rồi bảo vệ phòng đài ná. Chà chỉ chong cỏi này cùng mình cách cạp đẹp mũi. Chô sở xe chăm mua riêng này rụp thôn. Ở này rụp này mùi này mùi. Chà miền rụp có, khó hay nâng cơ. Rồi xanh bà con chè cù rụp. Con ai cù rụp ní cho tôi không dịp phòng rồi bà con bán. Hai con sở xe chăm mua nấu. Vì kháng cỏi rụp nâng ná. Tại bà xanh bà con mình chè cù rụp tế. Con khoan tay sở xe ạ xó. Có hay đã chăm mua máu. Khó nâng đã chung mù máu, có đã chung mù máu. Rồi xanh bà con ở chế cú rụp ná. Phần tay bà con chế cú rụp, cứ con ai cú rụp, hai con sẽ xe chung mù vì kháng cọng nâng bàn ná. Hai xong con đã ở khí thuốc cái cạp tế hái, phần nhà cái cạp tế một căn này cú bình phòng đài. Trong cái đó xong con đã ở khí thay ra xa nà máy, đầy liên xa mặt đáy, chứ mùi xa bú, ạ con rửa chèl chế bà chấm. Rồi cả thuốc đầm ná từ kháng cọng, tế mà hãy bán chọp lọp, chiều viên cả thuốc đầm ná